Todos una feliz noche del Día de la Primavera. Estamos celebrando la poesía en la Casa de Letras La Moscadura. Es un lugar para encontrarnos y, como estamos leyendo poemas, me permitiré fumar. No es recomendable. Quiero leer un poema colombiano. A ver, queridos amigos, este poema es de un gran amigo mío que murió hace poco. Lo quiero mucho. Supo ser el poeta mayor de Colombia durante muchos años. Si me pongo a llorar, me perdonan. Lo quiero leer porque esta semana vimos algo muy triste y fue al señor presidente burlándose de un opositor que se le murió el caballo. Yo me puse a llorar viendo eso porque es que las pérdidas son algo muy grande, ¿no? Eh, perder el caballo, uh, en la lógica del enemigo, a uno lo haría más grande. A Petro lo hubiera hecho más grande si le hubiera enviado un pésame, si le hubiera enviado unas flores, ¿me entienden a lo que voy? Bueno, estamos en otro mundo. Quiero leer este poema en el que mi amigo Jaime Jaramillo Escobar, X504, recuerda su caballo, digamos las cosas de frente, recuerda su caballo. Y bueno, vamos a cantarlo con todo el cariño en esta celebración de la primavera. Vamos a leer La Sarta del Río Cauca. Sarta del Río Cauca de Jaime Jaramillo, X504. Vamos a ver cómo nos va. Vamos a poner voz de Jaime Jaramillo. Te quiero, viejo. Bajábamos, bajábamos mi caballo y yo 2 veces al año hacia el río Cauca. De las altas montañas bajábamos y al amanecer divisábamos el río entre piedras negras y palmeras, y era una gran alegría ver este río. Viajábamos de noche con la luna de agosto y con las lluvias de enero en enero. Pero mi caballo se sabía el camino de memoria o lo inventaba. Él que veía, porque yo no veía nada. Yo tenía 13 años, mi caballo tenía 5. Éramos muy jóvenes para andar solos por ahí. Qué amigazo era mi caballo, más inteligente y más instruido que yo. Y sin embargo era yo el que llevaba las riendas del freno, solo por ser el hijo del dueño del caballo, como siempre sucede. Pero yo le ofrecía pedazos de panela en mi mano, mirándolo de frente. Y nunca cometí la torpeza de vaciarle una botella de cerveza en la testa, coronada por sus 2 nerviosas orejas. Yo lo llamaba por su nombre y apellido, y él venía a mí con un suave trote amoroso, subiendo desde el fondo de la cañada donde la bruma no se levantaba aún, dormida sobre los pastizales de Yaraguá, grises y constelados de rocío, a las 6 de la mañana. Durante el viaje, yo le recitaba a mi caballo todos los poemas de Porfirio Barba Jacob, los cuales se esparcían por las desiertas montañas. No recuerdo ningún comentario de mi caballo acerca de los poemas, pero si yo dejaba de recitar, él se detenía. Por supuesto que antes de salir yo había bañado mi caballo. Lo había tenido conmigo en el patio de atrás de la casa, dándole de comer dulce caña picada, aguamiel con salvado, bananos partidos, y lo había peinado, acariciado, dándole palmadas en las ancas. Con cepillos de raíz le había alisado el pelo y con un peine de cacho le había peinado cuidadosamente la crin y la cola. Le había revisado los aperos, la alfombra roja para el lomo, el freno limpio, la cincha suave pero firme, la montura adornada con grabados y bollones, los estribos de cobre labrado, los tamarros de piel, mi sombrero de fieltro. Mientras no me calara aquel sombrero, el caballo no entendía que pudiésemos partir. Mi padre miraba todo muy despacio y muy serio, y si no había ninguna falla, probaba con la cabeza. Yo sé que ese caballo dejó de existir hace mucho tiempo y que yo le sobrevivo injustamente. Era un caballo de largas crines llamado Don Palomo Jaramillo.
El río Cauca no sabía nada de eso porque venía de muy lejos, de las tierras llanas, tan sereno, tan colmado de grandes peces. Entonces, el río que había pasado por sus orillas donde negros bebían en kioscos de palmiche, vivían en chozas, trabajaban, no trabajaban, peleaban entre sí con larguísimas peinillas de acero inoxidable, marca corneta, negros que habían vertido su sangre en el río, su sudor, sus lágrimas, que celebraban el sábado en los puertos, cada puerto con su estación del ferrocarril. Y esas botellas verdes de Pilsen para la sed, para las ganas de beber, para el coraje de pelear. A la altura de Ansá, las turbias aguas del río se cruzaban en canoa, llevando en la brida a mi caballo para que no se ahogara. Nadaba pesadamente el caballo, pero tenía mucha resistencia a las aguas impetuosas. Mi caballo me vio tomar aguardiente, no dijo nada. Me llevó borracho a casa. Es maricadas de Jaime. Me llevó borracho a casa, me acarició con el belfo, con el lado de su cabeza. Se paraba muy firme, me miraba fijo, me decía, vamos. Al galope corría con sus crines al viento para darme alegría, o me llevaba con toda seguridad por los malos caminos en aquellos inviernos. Desde que no tengo caballo y me veo obligado a rodar en auto, vivo completamente extraviado dentro de mi auto. Los paisajes a 100 kilómetros por hora no tienen pies ni cabeza y no pueden decir nada porque se marean. Pero mi caballo sí que sabía de paisajes. Era un caballo paisajista, un caballo de un solo caballo, pero más majestuoso que el Rolls Royce de la reina. El río más bello del mundo es el primer río, donde nos bañamos desnudos, y los demás son los otros ríos, así como las otras mujeres y los otros amigos. Si el río Magdalena no me dijo nada cuando yo estaba muchacho, ya para qué me habla, que no me hable. Yo tuve una larga conversación con el río Cauca y me lo dijo todo, todo lo mismo que hubiera podido decirme el río Magdalena, pero el río Cauca me puso la mano en el hombro y me habló al oído. Y el río Magdalena no me gusta porque habla a gritos. Yo fui con mis amigos al río Cauca y lo atravesamos a nado, en Ansá, en Cangrejo, Tulio Espina, La Pintada, Cali. Pero yo no he atravesado a nado ningún río Magdalena. El río Magdalena me quiere ahogar, quiere hacer olas y taparme. Si me pone un brazo encima me aplasta. Temo mucho al río Magdalena. Por las orillas del río Cauca me paseaba como un rey en su baraja. En el puente de Bolombolo me atuve a conversar con gentes que pasaban, con un amigo, con la noche solitaria. El puente de Bolombolo desaparecerá bajo las aguas de una represa, y con él todas las casas y las grandes bodegas de techo de zinc. Solo el nombre de Bolombolo perdurará en los poemas de León de Grave, quien tuvo el privilegio de ver nacer el puerto cuando se construía el ferrocarril. El olor de la hulla desapareció con los trenes, solo quedan las putas que pronto desaparecerán bajo las aguas de la presa con los billares patas arriba, los restaurantes de caliente sopa y mi revólver de inspector de policía. Por el puente de Bolombolo perseguía a un bandido una noche. El bandido se arrojó al río. Hice un disparo al aire para poder ir a tomar cerveza con el teniente y conversar del asunto. Agua del río Cauca, en lindos vasos de cristal te bebo ahora, un poco amarillenta, seguramente no muy bien purificada. Si mi caballo te bebiera, se moriría de repente. X504, Jaime Jaramillo Escobar. ¡Wow!